Mũndũ ũsu wa Mũnyũ, ũsu mũnanyuvanĩsye nake. Seneta Kĩĩo. Eũka akamwĩa mũikaanyuve Kalũki ĩngĩ, kana ndeũmwĩa. Na kĩla mũkwĩw'a ũsu seneta wenyu aineena mũno, nũndũ okie ambĩtya mbesa. Ambĩa enda mbesa akaũa mbũi. Na anandĩkĩa valũa nũ. Nĩ kana yĩũka ineenea vaa mũmũkũlye-ĩ, wendaa mbesa milioni 6 ũkaũe mbũi va? Na ũitwaa va? Na nyie namwĩa tũina mbesa kwa budget. Nathi nakũlya ala manenganae mbesa, mambĩa vaa vai mbesa sya kũũa mbũi. Na valũanĩ ũyũ, yĩla mwĩw'a mũi aineena, mwĩmũkũlya nĩwaandĩkie valũa ũĩtĩtye milioni 6. Nũyũ, vai ũvũngũ, neew'a Mheshimiwa Katheke ayasya ndineenaa ũvũngũ. Ndyĩsĩ ũvũngũ, nĩsĩ kũneena w'o. Na mwana mũtongoi wa ũvũngũ ndekalaa kĩvĩlanĩ mũno. Nĩkalĩte nĩ mũtongoi nũndũ ndyendete ũvũngũ.